السلام عليكم الشباب، غادي نشوفو exercice 3. Alors, exercice 3, soit le circuit électrique suivant. Alors, on a deux générateurs, un seul récepteur ou trois résistors, R1, R2 et R3. Alors, la première question, donner l'expression littérale de la différence de potentiel VA moins VP pour chacune des trois branches. Donc, عطينا التعبير الحرفي لفرق الجهد VA moins VP. Donc, اللي هو la tension UAB pour chacune des trois branches. بالنسبة لكل فرع. Donc, هاد la branche, هاد la branche, هاد la branche. Alors, بالنسبة la première branche، بالنسبة للفرع الأول هذا، donc la tension UAB، معنا هنايا la tension UAB اللي هي VA moins VP. Alors بالنسبة لهاد le courant I1 هو هذا، donc هو ناقص حيت هادي E1، la tension E1 صافي، donc ناقص E1 voilà plus R1 I1. Alors بالنسبة la deuxième branche، donc UAB est égal. Alors هاد la tension، لاحظ معايا هنا عطاونا le récepteur voilà polarisé. علاش؟ الا لاحظتو حيت ما كانش التعبير، ما عطاوناش les valeurs ديال E2 E1 E3 et cetera. Donc عطاونا plus ou moins l'électrode plus و l'électrode moins. Donc E2 هي هادي، هذا هو la tension E2، وبالتالي هاد la tension هو E2 donc plus R2 I2. Alors بالنسبة la troisième branche، فرع الثالث والأخير، la troisième branche. Alors هنا عندك هاد la tension، عندك هاد le courant I3 donc moins E3. Alors UAB est égal moins E3 voilà plus R3 I3. Alors هادو بالنسبة les tensions UAB aux bornes de chaque branche، بين مربطي كل فرع. Alors بالنسبة la deuxième question، السؤال رقم 2، كيقول لك en utilisant les lois de Kirchhoff, donner les expressions de I1, I2, I3 en fonction de E1, E2, E3, R1, R2, E3. عطينا التعبير ديال I1, I2, I3 بدلالة E1, E2, E3, R1, R2, E3. Donc الا لاحظتو بالنسبة لهاد l'exercice ما كانش application numérique، كاين فقط les expressions littérales، donc التعابير الحرفية. Alors نمشيو نديرو عندنا deux mailles هنايا، نختار واحد le sens positif، voilà نختار par exemple هاد le sens، نختارو في هاد la maille هاد le sens، voilà. هنا غادي يكون التعبير ساهل حيت عندنا الاخر، عندنا هاد la tension، عندنا هاد la tension، وعندنا هاد la tension. Donc ال moins، لاحظ معايا في هذا المنحى ال moins ديال هذا وال plus ديال هذا، donc هادشي كامل moins، يعني E1 moins R1 I1 plus E2 plus R2 I2 est égal à 0. نفس الشيء بالنسبة لهاد la maille، ال moins هنايا وال plus هنا، ال moins ديال هادي moins E2 moins R2 I2 plus هادشي هذا plus R3 I3 moins E3 est égal à 0. بالنسبة la loi des nœuds كتبوه هنايا ولا هنايا، donc la somme du courant entrant moins la somme du courant sortant est égal à 0. لاحظ les trois courants كيدخلوا B، donc I1 plus I2 plus I3 est égal à 0. حاولوا كتبوها بهذه الطريقة. Alors moins R1 I1، donc غادي ناخد l'ordre I1 I2 I3، I1 plus R2 I2. Moins E1 moins E2. Donc multiplier moins كلشي، عندنا plus plus plus، هنا تولي عندي plus وهنا هكا حسن. Alors بالنسبة لهنايا عندنا moins R2 I2 plus R3 I3، donc هادو moins moins تولينا E2 plus E3. I1 plus I2 plus I3 est égal à 0. Voilà، كتبوها على شكل كتابة ديال، voilà، شكل matrice. Voilà. Écriture sous forme matricielle. كتابة على شكل matrice. Alors لاحظ معايا هنايا I1, I2, I3, R1 moins R1 moins R2, 0. Donc هنا عندنا I1, I2, I3، وهنايا E1 plus E2. Alors هنايا E2 plus E3، وهنايا 0. Alors هنايا 0 حيت مكانش I1 moins R2، وهنا R3، 1 1 1. Voilà. Alors باش نحدو، قلنا باش نحدو IJ هي delta IJ sur delta avec J est égal à 1, 2, 3. Voilà, déterminant fois IJ est égal à déterminant de IJ. Alors نمشيو عاودو نفيريفيو باش ما نخطئوش. R1 moins R2 0، 0 moins R2 R3، voilà، 1 1، E1 plus E2، E2 plus E3، etc. Très bien. Alors نمشيو نديرو déterminant ديال la matrice carrée. Alors la matrice 3 lignes، 3 colonnes. Alors déterminant. Alors ناخدو هاد la colonne ولا ناخدو هاد la ligne، صافي كيف كيف. Voilà، ناخدو هذا. Alors R1، voilà، moins R2 moins R3 moins 0 plus 1 fois moins R2 R3 0. Alors بالنسبة لل déterminant كتبوه هنايا. Alors بالنسبة لل déterminant delta، donc moins R1 R2 moins R1 R3 moins R2 R3. Très bien. Alors نمشيو نديرو déterminant ديال I1. Alors قلنا هاد la colonne نرومبلاسيوها ب E1 plus E2، E2 plus E3، 0. Donc moins R2 moins R2، 1، 0، R3، 1. Voilà. Alors شنو نحسبو هنايا؟ لاحظ معايا، غادي نبدل، غادي نختار هاد la ligne هادي. Alors E1 plus E2 facteur de moins R2 moins R3 plus، donc نختار هذا moins، غادي نديرو plus حيت moins moins، R2 facteur de E2 plus E3 moins 0. Alors بالنسبة لدلتا نعطيو هنايا I1، l'expression ديال I1، l'expression de I1. Alors هادي divisé par هادي، moins moins moins، voilà، غادي تولي هنايا plus هنايا. Donc E1. Donc هنا نقدرو نسامبليفيو. Attends, نشوفو هنايا نكتبوها نديروها بعدا E1 plus E2 facteur de R2 plus R3 moins R2 sur E2 plus E3, le tout divisé par R1 R2 plus R1 R3 plus R2 R3. Donc قلنا هنايا هادو كاملين فيهم ال moins نضربو هنايا في ال moins نضربو هادي في ال moins, donc تولي plus plus تولي هنا. طيب voilà, نقدرو هنا ننشرو الا بغينا نبسطو هاديك l'écriture. Voilà, نقدرو هنا ننشرو عندنا R2 E1 plus R3 E1 plus E2 R2 plus E2 R3 moins R2 E2 moins R2 E3. لاحظ أن هذه تمشي مع هذه فاكتوريزيو ب E1 facteur de R2 plus R3 هنايا E3. Attends, هنايا اش غادي تبقى لنا هادي فاكتوريزيو هنايا ب R3 وهنايا ب R2. Alors R2 facteur ديال E1 moins E3 وهنايا plus R3 facteur de E1, voilà, plus E2. Alors كأحسن نكتبوها بهاد الطريقة هادي صغير فيريفيو هنايا R3 R3 E1 plus E2. Par contre هنايا كاين واحد ال moins في E3 نكتبوها هنايا. Voilà, عندنا R2 هكا simplifié أحسن من الأولى E3 plus R3 E1 plus E2. Voilà, donc هذا هو I1 en fonction de E1, E2, E3, R1, R2, R3. نفس الطريقة نمشيو نديرو delta I2. Alors delta I2 عندنا R1 0 1 E1 plus E2 E2 plus E3 0 0 R3 1. اختار هاد la colonne R1. Alors E2 plus E3, voilà, plus alors R3 fois E1 plus E2, voilà, R3 fois هادي moins هادي. Très bien. Alors لاحظ معايا هنايا بالنسبة ل I2 هادي positive, voilà, l'expression positive E2 E3 E1 E2 R3 كلهم هادو موجبين. غادي نقسموهم غادي فاكتوريزيو هنا ب moins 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 غادي تعطينا moins هادشي كامل R1 facteur de E2 plus E3 plus R3 facteur de E1 plus E2, le tout divisé par R1 R2 plus R1 R3 plus R2 R3. طيب نمشيو نحسبو I3. Alors هنايا delta I3 R1 0 1 moins R2 moins R2 1 E1 plus E2 E2 plus E3 0. ناخد هاد la colonne R1 moins, donc هنا واحد ال moins E2 plus E3 في هادي 0 moins هادي. Alors plus 1, voilà, moins R2 fois E2 plus E3 moins moins plus R2 facteur de E1 plus E2. Alors هنا نحاولو نسامبليفيو هادشي هذا معنا هنايا. Donc هنا كاين moins R2، كاين هنا plus R2، وهنا E2، هنا E2. Donc هادي غادي تمشي، تبقى لنا moins R1 E2 plus E3. Alors شحال تبقى لك؟ هادي في هادي وهادي في هادي تمشي، تبقى لك غادي نفاكتوريزيو ب R2 plus R2 facteur هادشي كامل moins هادشي كامل، donc E1 moins E3. Donc هادشي كامل غادي نديفيزيوه par delta. Voilà. Alors بالنسبة ل I3 est égal R1 R2 plus R1 R3 plus R2 R3، هاد ال moins نضربو هنا في ال moins كامل تولي لنا R1 E2 plus E3 plus R2 facteur de E3 moins E1. Voilà. Donc, les expressions, voilà les expressions littérales des intensités du courant I1, I2, I3. التعابير الحرفية ديال التيار I1 و I2 و I3. مزيان. Voilà، نتمناو ما نكونوش خطأنا في شي حاجة هنايا، عاودو فيريفيو. صافي. Alors, بالنسبة la troisième question, le sens réel de I2 correspond-il à celui qui est indiqué sur la figure؟ Discuter. قالك واش المنحى ديال I2 كيوافق المنحى اللي تم اختياره في الدارة. لاحظ معايا هنايا هادشي كامل positif positif positif، وهاد ال moins، donc I2 négatif. بالنسبة للمنحى ديال I2 في الدارة منحى غير حقيقي، donc le sens de I2 dans le circuit est faux ولا incorrect. نكتبوها هنايا، نمسحو هادشي. Alors la troisième question, la troisième question, I2 est négatif. Donc le sens réel de I2 est de B vers A. الشدة ديال I2 سالبة، وبالتالي المنحى الحقيقي ديال I2 بطبيعة الحال في الظهرة هو B vers A. Alors شنو قالك؟ قالك discuter يعني ناقش. بالنسبة ل I2 سالب، يعني بالنسبة la polarisation ديال هاد l'électrolyseur غادي تقلب، يعني إذا كانت هادي plus، لاحظ معايا هاد التيار هذا سالب، إذا التيار اللي كيدوز من هنا تيار موجب، وبالتالي غادي تولي moins. هاد l'électrode voilà غادي يكون moins، هاد l'électrode plus، وبالتالي واش غادي يتبدل؟ غادي يتبدل E2. Voilà la force contre électromotrice E2. غادي يولي le sens، voilà غادي يولي لنا la tension positive E2، le sens ديالو voilà vers B. وبالنسبة ل I2 هنايا، لاحظ معايا بالنسبة ل I2 قلنا de B vers A، donc غادي نولي على هاد المنحى هذا، غير هذا le sens positif de I2. إذا هنايا واش غادي يتبدل؟ غادي يتبدل هادشي كامل. خصنا نعاودو باش نلقاو التعبير ديال I2، التعبير الموجب غادي تبدل التعبير ديال I2، غادي يتبدل التعبير ديال I1، غادي يتبدل التعبير ديال I3. علاش؟ حيت le sens، voilà لاحظ معايا هنايا ال E2 تبدل، ال I2 تبدل، donc غادي يتبدل كلشي. Alors بالنسبة les calculs ما غاديش نعاودو هادشي، غادي نعطيكم le résultat direct. نتوما حاولوا تعاودوا هادشي اللي درناه، عاودوا له صافي. شونجيو هنايا E2 ونشونجيو هنايا I2. Voilà. وبالنسبة les calculs غادي نعطيو direct I1 شحال كتساوي. Alors بالنسبة ل I1 R2 facteur de E1 Moins E3 plus R3 facteur de E1 moins E2, tout divisé par R1 R2, R1 R3 plus R2 R3. I2. Alors, هنا تعطينا R1 facteur de E3 moins E2 plus R2 facteur de E3 moins E1. R1 R2 plus R1 R3 plus R2 R3 I3 R1 R2. Alors R1 facteur de E3 moins E2 plus R2 facteur de E3 moins E1. Voilà, ما تعكزوش، عاودو les calculs صافي. Alors عاودو بالنسبة لهادشي كامل اللي درناه في la deuxième question، عاودولو بالنسبة le sens ديال E2 العكس ديال السؤال الثاني، و le sens ديال I2 العكس ديال السؤال الثاني. غادي تلقاو voilà les résultats suivants I1 I2 I3. Alors هنا ما نوقفوش هنايا، اش غادي نقولو؟ لاحظ معايا بالنسبة للمنحى ديال I2. Alors الا شفتو في التعبير ديال I2 اش غادي تلقاو فيه؟ غادي تلقاو فيه انه يقدر يكون I2 voilà موجب، يقدر يكون سالب. لاحظ معايا هنايا Alors, لاحظ معايا في I2. I2 عندك deux cas هنا. Si, شوف معايا مزيان، si I2 est positif. دابا ça dépend على les valeurs ديال E2. Voilà. ديال E2, attends هنايا. Voilà, attends نشوفو هنايا، vérifier. Voilà خص تكون E2 ماشي E1 E2، حيت هنايا moins E2 moins E2. Alors شوف معايا مزيان في هاد l'expression هذا، si I2 est positif ça veut dire هادشي كامل positif صافي. Alors هنايا E3 moins E2 وهنايا E1 moins E2. Voilà ونعاودو les calculs غادي تلقاو هادشي هذا. لاحظ معايا هنايا عندك واحد ال moins هنايا في E2، عندك واحد ال moins هنايا في E2. يعني باش يكون هادشي positif خص يكون هادشي positif، وباش يكون هادشي positif خص تكون E3 و E1 كبار على E2، هذا وهذا خصهم يكونوا كبار على E2 pour que le récepteur fonctionne normalement. صافي، يعني si I2 positif يعني هادشي كامل، يعني R1 facteur de E3 moins E2 plus R2 facteur de E1 moins E2 est positif. Le récepteur fonctionne normalement. Le cas contraire, si I2 négatif. فوقاش يكون I2، فوقاش يكون I2 سالب؟ يكون سالب إذا كانت E2 كبيرة، la force contre électromotrice كبيرة على E3 E1 صافي. Voilà، وفي هذا le cas يعني فوقاش تكون هذه، voilà فوقاش تكون I2 سالب إذا كانت E2 كبيرة على E1 على E2. Voilà هنايا وهنا، يعني E2 très grande. Très grande. La force contre-électromotrice est très grande. إلا كانت E2 كبيرة على E1 على E2 غادي يكون I2 سالب، وإلا كان I2 سالب alors le récepteur ne fonctionne pas. Le récepteur ما غاديش يشتغل، ne fonctionne.